Mũvĩa wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko NEMA nĩwaũngamya wĩanĩ maovisaa ana ma mũvĩa ũũ ala meũkonanw'a na kũnengane mavalũa ma ũthũkũmi kana license kwĩ kĩsese kĩmwe kya kusũsya gas kĩna kĩnalivũkile Wakana ũtukũ na kũaa andũ atatũ na kũtia angĩ 280 mena maũmĩsye manene ma kũvya nĩ mwaki kĩsionĩ kya Embakasi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ĩtambya ya NEMA yooka masaa mavũthũ ĩtina wa President William Ruto kumya mwamũlo wa kũvutwa na kũsikatĩwa kwa maovisaa ala manengie kĩsese kĩu license. Lina Mũsange na maũvoo mbeange. Maovisaa aa ana kuma ũvongenĩ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kana NEMA nĩmanengwa mwolooto wa kũũngamw'a wĩanĩ kavindanĩ kala ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kũnengwa kwa license kwa kambuni wa gas ũla wĩ kĩsionĩ kya Muradi, Embakasi ya ũmĩlonĩ wa sua ũendeeye, vala kwĩ ũtukũnĩ wa mũthenyanĩ wa Wakana kyumwanĩ kĩĩ kũnakũsĩĩwe mũlivũko mũnene wa mĩtũngi ya gas, vala ũnatumisye andũ atatũ kwasya mathayũ moo, angĩ mbee wa 200 kũkwata maũmĩsye, nyũmba kauta, maviasala, o ũndũ ũmwe na makambuni kĩvathũkany'o kũvya kumana na mwaki ũũ. Nthĩnĩ wa valũa ĩla yaandĩkwa kwĩ suo kuma ũvongenĩ ũũ nĩ kana maovisaa aa ana nĩmaandĩkie na kũmũnenga mũtandĩthya ũũ license ũte na mĩao, na ĩla ũnatũmĩaa kũtwaĩĩsya ũtandĩthya ũũ. Mwolooto ũũ wa kũmaũngamya wĩanĩ maovisaa aa ana wĩũka masaa mavũthũ ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kumya mwolooto wa kũmavuta maovisaa ala meũkonwa na kũnengane mavalũa aa ma kwĩtĩkĩlya mũtandĩthya ũũ kũthũkũmĩa kĩsionĩ kĩĩ kya Muradi ũte na mĩao. Nimeambia wizara, wale watu ambao wamehusika kutoa hiyo leseni mahali ambapo hapafai, hawa watu waondoke kazini leo na wapelekwe jela. Ama mnasema namna gani? Kwa sababu hawa watu wanajua ya kwamba walikatazwa, waliambiwa wasipatiane hiyo leseni, lakini kwa hongo na ukora na mambo ya kukosa nidhamu, wameenda wakaissue license. Now we have a problem in our hands. Onenea kĩsionĩ kya Lugari kwĩ suo, Mũsumbĩ nũwetie kana kĩko kĩĩ kya kũmũnenga license mũtandĩthya ũũ atwaĩsye viasala ũũ katĩkatĩ wa makili ma ene nzĩ kĩsionĩ kĩĩ ũte na mĩao ta ũlũsani wĩ ĩũlũ mũno vamwe na ĩtomo katĩ wa athũkũmi aa ma silikalĩ. I want to say, for the avoidance of doubt, the fellows, the government officials who issued licenses for gas installations in residential areas when it was very clear that it was the wrong thing to do, but because of incompetence and corruption, they issued licenses. Today we have injuries, we have Kenyans who have died. Those fellows who are involved in this, the ministry must immediately take action against them, and they must be dismissed and they must be prosecuted for what the crimes they have committed. Akumanĩa kĩko kĩĩ yĩngĩ nĩwaweta ta kĩmako mũno maovisaa aa kwĩthĩwa metĩkĩlile kũnengane license ĩĩ kwĩ kambuni ũũ na ũla ũthũkũmĩaa katĩkatĩ wa makili ma andũ, vala kambuni ta ii sya gas syaĩle kwĩthĩwa kũndũ kũte mawĩkalo maingĩ ma andũ no kenda kũsiĩĩa mbanga ta ĩla ĩneethĩiwe kĩsionĩ kĩĩ kya Embakasi. Kule Nairobi juzi kumetokea mlipuko wa mambo ya gesi, na wananchi wengi wameumia kwa sababu ya uzembe na ulaghai na mambo ya ufisadi ya officers wa serikali. Kuna watu wameenda wakaweka leseni kwa residential area mahali wananchi wanakaa, wanahatarisha maisha ya wananchi. Tenda kuvuja ardhi. O ta ũu nĩwaweta vai kĩtumi kya maovisaa ta aa kwĩthĩwa maovisinĩ ma silikalĩ. Mtu amelipwa na serikali pesa, analipwa mshahara, alafu anaenda anaweka gas mahali iko hatari. Saa hizi tumepoteza Wakenya. Hawa watu wanafaa kweli kufanya kazi ya serikali? Sijui tutafanya namna gani. Na tuko na wananchi wengi, si kuna wananchi wengi wanaweza kufanya hiyo kazi? Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.